Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari dua, 27 hari bulan empat begulai enggau aku Bumawin. Perintah udah nyediaka agih belanja 69.9 juta ringgit kena bejalaika bantu musin landas BMT taun tu. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka agih belanja tu dikena mantu raban orang ti bekebun mit enggau sida ti ngemeranka pengawa bekebun getah di menua tu. Menteri Besai madahka bantu nya ila deka diberi ngagai 232,319 iku orang bekebun mit ba penyampau 600 ringgit siku lalu deka dibayar ba dua renggat iya nya kena bulan 12 enggau bulan 1 2022. Taun siti nyin kemari, perintah udah meri 129.8 juta ringgit ngagai orang ti bekebun mit enggau sida ti ngemeranka pengawa nanam getah nengah BMT lalu 64 juta ringgit ba bantu khas COVID-19. Opis Perangkaan Malaysia minta kerjasama ari semua rakyat di menua tu kena ngemujurka Banci Malaysia 2020 ti ditagaka deka tembu dalam tempoh 64 hari ari diatu. Sapit Kepala Perangkawan Program Ekonomi Datin Sri Rosita Talha madah naka ke diatu semina 16.6 juta tauka 50.9% ari kira-kira 32.7 juta iku rakyat di menua tu ti udah diitung tubuh serta meri penerang dalam Banci Malaysia 2020. Datin Sri Rosita Talha madahka nyau ka setengah hari penyampau semua rakyat di menua tu apin diitung tubuh enggau meri penerang sida. Nya alai iya minta semua rakyat meri kerjasama lalu ngisi pom e-census tauka meri penerang sida ngagai pengereja pengawa ari Opis Perangkaan. Iya madahka program nya patut udah tembu bulan 7 taun siti nyin kemari tang taja piak tejanggal ketegal pengekai penyakit COVID-19. Penerang ti digumpul nya ila beguna amat kena merambu projek pemansang ti patut dipejalai ba tiap bengkah bagi menua, pelilih menua enggau negeri. Rosita ke mega nyadi Sapit Komisioner Banci 2020 madah 10,000 iku pengereja pengawa Banci udah bejalaika pengawa sida ba serata menua kena ngumpul penerang enggau ngitung tubuh rakyat menua tu. Pengawa ngitung tubuh enggau ngumpul penerang ke diatur 10 taun sekali tu mega bisi dipejalaika ngena chara betunga mua ba sekeda endur ti dipilih pengudah habis tempoh PKP 2.0 lalu deka ditampung nyentuk ngagai bulan 6 tu ila. Angkatan Zaman Mansang Azam dipinta cakah agi ngatur program ti bekaul enggau ekonomi digital serta pemanah rampa menua ba sida ti nembiak enggau sida ti diau ba kandang menua pesisir. Chairman Azam Datuk William Patrick Nyigor madah peminta nya dikenatai ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg lebuh penemuai meri basa Esko Tertinggi Azam ngagai Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching sehari tu tadi. Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka perkara nya beguna dikena nyapai juluk ati Sarawak ti deka nuju status menua mansang serta gadung di Malaysia datai ba taun 2030 ila. Datuk William madahka Datuk Patinggi Abang Johari mega udah bersetuju meri agih belanja ia ti diguna kena bejalaika program nya. Ia dirandau pengarang berita udah lepas penemuai meri basa ngagai Kepala Menteri. Penemuai kira-kira sejam nya mega endur bertanya ke penemu ari Kepala Menteri pasal aktiviti enggau program ke diatur Azam serta mega langgur program ti deka diatur udah lepas tu ila. Tiga iti kes bebadi nyawa ketegal dirampit COVID-19 direkod di menua Sarawak sehari tu ngujung ke penyampau semua kes bebadi nyawa nambah ngagai 165 iku orang. Penerang media ari Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madah ke dua iti kes direkod ke di Bintulu lalu siti di Serikai. Kes bebadi nyawa ia ti ke 163 ianya siko lelaki peranak menua tu ke berumur 54 tahun serta dipasuk ke berubat ba Hospital Bintulu sebedau ti ditetap ke bebadi nyawa kena 24 hari bulan 4. Kes ke 165 siko induk peranak menua tu ke berumur 44 tahun lalu dipasuk berubat ba Hospital Serikai sebedau tu ditetap ke nadai kena 25 hari bulan 4. Sehari tu 432 iti kes positif baru direkodkan di Sarawak, ia ke alai 70% dari kesnya direkod di Pelilih Bintulu, Bukit Mabung, Miri, Sibu, Ngau Kenawit. Tungujung ke penyampau semua kes nambah ngagai 28,961 kes. JPBNS megap madah kedua iti kluster baru ianya kluster Sungai Ngungun, Kenawit, ngau kluster Sungai Tuah, Kenawit. Berbangunnya atur mina bertagan ti diterit dipejalai ke bak rumah bajak Nanga Semawang Julau di Tampung Berengkah Pegila nyentuk ke ngagai 4 hari bulan 5. Di Sarawak, 8 buah rumah panjai diatu benung kena laban atur mina bertagang PKPD. Lima buah rumah panjai ti kena laban PKPD berengkah 26 hari bulan 4 ngagai 9 hari bulan 5 iya nya Rumah Likik, Ulu Pedanum, Pakan, Rumah Empeni Anak Budum, Lubuk Putan, Sungai Meradong Serikai, Rumah Nyuka Lubuk Lemba Serikai, Rumah Selat Anak Lai, Sungai Janting, Meradong enggau Rumah Takang Anak Utau, Sungai Kertung, Meradong. Dua buah rumah panjai ke bukai mega kena laban atur PKPD berengkah 27 hari bulan 4 nyentuk ngagai 10 hari bulan 5. PKPD ba SMK Ulu Balangian Sibu berengkah hari 28 hari bulan 4 ngagai 11 hari bulan 5 tu ila. JPBN mega deka ngetu ke PKPD Politeknik Mukah kena 28 hari bulan 4 tu ila laban nadai sebarang kes positif baru dirikod ke sehari tu. Raban orang ti deka nerima tuchuk vaksin COVID-19 tumu agi ari timpuh ti udah diletak nyengkaum raban media udah diasuh nganyung peminta sida ngagai Komiti Pengatur Imunisasi COVID-19 CITF. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adham Baba madah ke Opis Menteri Pengerai KKM naka kediatu empai nerima sebarang peminta ari raban media lalu enti nyema bisi KKM deka nganjung pemintanya ngagai CITF. Datuk Seri Dr. Adham madah ke program imunisasi COVID-19 bangsa udah ditusun ngena cara ti sistematik lalu dibagi ngagai renggat. Peminta betuchuk vaksin tumu agi dekat diatur nitih ke metrik ngau atur ia ti udah dipersetuju CITF. Ia maksud ke jaku pasal perkara nya lebuh ti ngena penerang ari Gerempung Kebangsaan Pengarang Berita Semenanjung ti bertanya ke pasal isu meri tuchuk vaksin COVID-19 ngagai raban media berindik ari sebengkah ripot ti madah ke orang ke gawak ba sebengkah upis media udah diberi tuchuk vaksin. Sebedau tu Menteri Pengatur Program Imunisasi COVID-19 Bangsa Khairi Jamaluddin bisi maksud ke penerang ti madah ke perintah udah bersetuju meri tuchuk vaksin COVID-19 tumu agi ngagai raban media bepanggai ba bekal vaksin ti bisi dikembuan menua tu. Pengawal raban nembiak ke nyadi volunteer ba program Malaysia Vaccine Support Volunteers MyVac ngayan ke sida tu endang nyukung serta mantu perintah ngemujur ke program imunisasi COVID-19 bangsa PICK kediatu udah datai ba renggat kedua. Naka kediatu 36 ikut raban volunteer udah beregister ngau MyVac ba Pelilih Limbang lalu sida tu ila dekat gawak ba palan dor betuchuk vaksin di Limbang ngau Lawas. Sapit Kepala Upis Nembiak Ngau Lumak Limbang Muhammad Afiq Abdul Azizi madah ke raban sida tu ila dekat mantu pengerja pengawal ari Upis Pengerai KKM ngemujur ke pengawal ngeregister mensia mayuh ti nerima vaksin. Kami amat berbesar hati dalam membantu pihak kesihatan dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan pada kali ini. Dan tugas utama MyVac ini ialah di kaunter pendaftaran dan juga kaunter saringan. Lebuh kengenang pasal perkaranya di Limbang, ia madah ke ari penyampau semua volunteer ti beregister masuk ngau MyVac 25 ikut ari sidak, ianya ari Limbang lalu ia ti bukai ari Lawas. Sidanya ialah dekat dianjung gawak bab PPV Dewan Suara Limbang ngau Institut Latih Islam Malaysia Kampus Lawas. MyVac tu ianya sebengkah program hasil kaul kerjasama KKM Upis Menteri Sains, Teknologi ngau Inovasi, Upis Menteri Nembiak ngau Main, Upis Menteri Pelajar Tinggi serta Gerempung Bulan Sabit Merah Malaysia kena ngemujur ke program imunisasi COVID-19 bangsa. Komiti Penyangga Penusa bagi Menua Bintulu JPBB kemari maksud ke penerang ti madah ke atur Minah Betagang ti Belebas PKPB bak Pelilih Bintulu ditampung baru berengkah saritu nyentuk ngagai 10 hari bulan 5 tu ila. Chairman JPBB Bintulu Jack Aman Luat madah ke PKPB di Bintulu ditampung baru berindik ari kes COVID-19 ke nambah bak pelilihnya. Jack Aman Luat madah orang bak pelilihnya hendak dikebenar ngelawak sebarang palan mensia mayuh pengudah pukul 8 malam lalu sidak tahu ditangkap entik nadai kebuah keberat. Ia madah ke sebarang pengawak bergelumuk atau ke ngelantang hati bak tebiang Tasik Tanjung Batu, Taman Tumbina, tebiang Tasik ABF ngau Taman Millennium hendak dikemendar nyengkaum pengawak ke tau mengelumuk mensia mayuh serta nak nitiah ke atur seraka sosial. We don't want cases of those people yang organizing these social activities, minum dan sebagainya, barbecue whatsoever. Itu kita have to put a stop to this. Ia madah ke bab pengawak berikan kebun berdana besar bertupik jelu atau ke pengawak bukai terbisik kaul ngau barang pemakai sidak diberi pemendar berjalan ke pengawaknya berengkah pukul 6 pagi nyentuk ke ngagai 8 malam berpanggai beratur ti dipansut ke Upis Local Council. Kampung Galau Terumbu Karang Miri Sibuti dibuka baru ngagai Mensia Mayuh belabuh hari Sarito. Nurnya ditutup ngagai Mensia Mayuh kira-kira seminggu sebedau tu berindik hari penusah siku orang ti lenyau. enda temu penunga lebuh ti nyelam ba kandang tasik Kampung Galau nya apin lama tu tadi. Berbangunya Opis Kampung Sarawak SFC ba sebengkah penerang ngelalau mensia mayuh ngambi nitih ke SOP COVID-19 lebuh sida ke bisi ngelawa palan nya. Sekeda ari aktiviti ti dikemendar iya nya bejalai nepan bot begulai enggau malin temuai tauka enda, snorkeling enggau scuba diving begulai enggau deriba ti belisin enggau beratika jelu mamalia ti bisi ba endur nya. Aktiviti ti enda dikemendar iya nya nepan bot bebala mayuh ngelui ari 10 iku beraban tauka tiap iku malin temuai nyengkaum operator luar tauka tuai diver, scuba diver ti nadai lisin, scuba diver ti nadai diulu ke tuai tauka pengajar, raban diver tauka snorkeling ngelui ari 10 iku. Timpuh jam ti dikemendar iya nya 8 jam antara pukul 8 pagi ngagai 5 lemai sereta semina 50% temuai aja ke dikemendar ke tama. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kelemai tu. Anang anda ingat register diri ngau ngambi tucuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Jadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.